Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl. Dagurinn 15. júní árið 1989 viðmælanda mínum í dag mjög eftirminnilegur og hún ætlar að segja okkur frá því hvað þessi dagsetning breytti lífi hennar og fjölskylda hennar bara alla framtíð. Vertu velkomin Auður Guðjónsdóttir. Já, takk fyrir. Mér langar að hverfa aftur í tíman til þessa dags. Geturðu svona rifjað þetta upp? Já, það var mjög fagursögum morgun, 15. júní 1989 og ég átti frí í vinnunni þennan dag og ég hafði farið með yngstudóttur með til tannlæknis og svo kem ég bara heim og einhvern tímann fyrir hádegi og svo sé ég að það einhverjir tveir menn að ganga upp á húsinu á mér og ég sé lögreglubíl út á götu og það fór bara gegnum höfu á mér alveg í kvelli, sko, það verið eitthvað hryllilt gest og það fór strax gegnum höfu á mér hvar allir væru í fjölskyldinni, sko. Þannig ég hugsa að það hlýtur að vera Hrafnhildur og það reyndist rétt. Þessi menn voru prestur og lögregla og þeir komu til að tilkynna með það að það voru hörmuleg slys niður á Laugavegi. Það voru 2 stúlkur á Volkswagen, önnur var dóttir mín og dóttir mín sem heitir og hét Hrafnhildur Thoroddsen og vinkona hennar Harpa Rut Sonju-dóttir sem þar voru að fara í vinnu á smjörbustofunni Bytninum og voru að keyra yfir Laugaveginn og þar keyrði veg fyrir strætó. Og þetta var sem sé skólinn var nýbúinn og þetta var voðalega hamingja, gott veður og alltaf eitthvað skeiði og þær. Harpa dó strax, kastaðist út úr bílnum og lést strax. En Hrafnhildur glemdist og slasaðist mjög mikið og glemdist á milli handriðsins þarna það var hjá Bernhard Laxdal á Laugaveginum. Það var handrið og þarna fyrir á götunni og hún glemdist þar á milli og hekk rosalt höfuhögg og tættist öll upp á henni kviðurinn og bara allt í voli og það var farið með henni på Borgarspítala og þessi menn voru komin til að segja mér þetta og fara með mig upp á spítala ef ég vildi það. Ég man eftir þessum degi vegna þess að vinkona mín var í lögreglunni og hún taldi nánast útilokað að þessi stúlka myndi lifa þetta af. Þetta var svo skelfilega aðkoma hjá henni. Þegar hún komst upp á spítala, fórstu þá strax til hennar, fyrst að sjá hana? Já, sko, ég sjálf spítalamanniska og vann alltaf á skurðstofunum og Hringbrautinni meir og minna, líka kvennadeildina að Borgarspítalanum og svona. Og ég fekk að fara inn á skurðstofu þegar var verið að reyna að bjarga lífinar til að ef ég vildi kveðja hana, því að það var mikið ræðslu að hún myndi ekki hafa aðgerð eða þetta alltaf af, það bara verið að berjast bara á öllum vikstöðum, sko, inn á skurðstofu og mér var leyft þetta vegna þess að ég var skurðstofahjúkrunarfræðingur og ég þekkti fólkið og það var hrætt að það myndi ekki geta bjarga henni þannig að ég fekk að fara inn og kissa hana á ennið. Þannig að þú hefur í rauninni verið hálfpartin að kveðja hana þarna? Já, bara þegar ég var komið svo með hana á lífi upp á gjörgæslu þar sem ég beið og hún var með, sko, ótal slöngur, það var allstað slöngur og snúrur og ég veit ekki hvað og ég hefði ekki þekkt barnið mitt nema þegar ég vissi að þetta var hún. Já, ég skil. Hún fór náttúrulega í ótal aðgerðir til að byrja með, ekki satt? Þegar því var öllu lokið þá dvaldi hún margra mánuða skeið á spítalanum. Já, henni var haldið sofandi 6 vikur á gjörgæslunni og það sífraði mikið úr henni og hún var með opinn kviðinn á gjörgæslunni og það var bara tróðið saltvarskompressu þar inn og það var skipt á hverjum degi og það var bara allt eina blóð og blóðhlutum og svo þegar hún var vakin þá var hún flutt niður á deild og hún var í alls ár á spítala.
Hvenær gastu tala við hana? Hvenær var hún komin í það horfa hún gæti svarað þér? Ég áttaði mig á því þegar var búið að vekja hana. Ég vissi nú hún í lömuð. En ég vissi ekki hún væri bæði heyrnarlaus og mállaus. Og þannig að það var náttúrulega rosalega sjokk að komast að því og maður bara lyfti höfði til heimis og spurði hvað var ég að biðja þig Guð. Því að það var svolítið hrikalt ástand. En ég var alltaf að tala við hana og var alltaf búin að reyna að tala eitthvað við hana og hún skynjaði alltaf að ég væri að tala við sig og ég fór að reyna að láta hann að gera krossgátur því hún var mjög slingu að gera það og hún var náttúrulega með rosalega mikið spasma í höndunum og lá á svona hænsnapriki sem kallaði það var svona samloka sem var snúið fram og tilbaka og þegar hún lá á maganum þá var borðið undir og ég lét hann að penna og krossgátublað og það stóð blóm og hún skrifaði rós og ég var svo hamingjusöm, ég ætla ekki að lýsa ég hljópum allan spítanlega að segja fólkinu frá þessu þá var allavega hún hugsaði rétt. Það var einn lítill sigur þannig í upphafi. Akkurat. En eitthvað hægt að lýsa því hvernig móður verður við þegar að svona hlutir gerast? Hvaða tilfinningar fari gegnum hugaðinn Ég get svarið það það bara hrynur heimur, það bara hrynur allt og maður skilur ekki hvernig lífið getur haldið áfram. Þetta var 15. júní, svo kom 17. júní og allir voru bara út á götu og fagna þjóðhátíðardeginum og allt þetta og ég skildi ekki hvernig, þegar klukkan var stopp hjá mér, var bara stopp og ég skildi ekki hvernig lífið gat haldið áfram fyrir utan spítal. Já. Ég bara skildi það ekki. Já. En já, maður bara... Ég sagði mér einu sinni að þú hefðir setið hjá Hrafnhildi allan þennan tíma, meira og minna og talað í hana bara lífið svo ég leyfi mér að tala hreint út. Já, ég var rosalega mikið, ég var eiginlega alltaf upp á spítala og talaði látlust við hana. Myndist þú þess eftir að hún hefði skilið þig eða heyrt til þín? Við tölum bara aldrei það En svo skrifaði ég mikið til hana því ég áttaði mig þegar hún gat séð og ég er með bækur heima sem að ég skrifaði til þess að segja henni hvað ég kom fyrir og segja henni þetta og hitt því að maður sáði að hún var ráðvilt og eitthvað svona og skrifaði allt og til þess að hún væri með á nótunum En svo svo mann eftir því ég keypti hérna Paganini fiðlutónlist og það var svo skært og setti það á eyrun á henni hátalara og skrifaði til að þú ert að rétta upp putta ef þú heyrir og lengi vel þá var engin hreyfing en svo allt í einn daginn þá var réttur upp putti. Kom puttinu? Já. Annar lítill sigur? Nei, það var mikill sigur Við unnum marga sigra eins og ég segi en við töpum orustinni Já. En á hvaða stigi verður sagt hversu miklir áverkarnir væru og hver framtíðin yrði hjá henni? Ég gerði mér náttúrulega grein fyrir því mjög fljótlega hvernig ástandi var og svona þú veist að hún myndi verða lömuð en maður þráði bara sem sé að heyrnin og málið kæmi og það kom eftir því sem að heilin meiri bjúgu fór úr heilanum þá kom málið, hún talaði við svo hrægar heldur hún gerði áður en heyrni kom að hluta til og það var henni alltaf erfitt og það var alltaf til trafala hvað maður gæti tala við henni svona yfir eldhúsborð og allt svona og það var allt í lagi en leiða var komin eitthvað kliður og eitthvað svona þá heyrði hún ekki en mér var náttúrulega sagt svo þegar við komum på ég var náttúrulega óana með þá hún væri lömuð og vildi láta gera eitthvað í því og það var náttúrulega ekki hægt og svo var alltaf sagt minni á Borgarspítala ég býtti þá til að koma på Grænsás að gera kraftaverkin og svo fór upp á Grænsás og við gerðum okkur vonur í það að nú myndi eitthvað gerast með fæturnar og hún myndi eitthvað þú veist, ná einhverju þar en það var bara strax tekin af manni vonin að það gæti eitthvað. Hvernig tekin af því vonin? Já, það var bara ekkit hún var bara mænuskauð og
og meðferðarstefnan var bara þannig að það átti bara að þjálfa fólk til sjálfsbergar í hjólastól og það mátti helst ekki, eða það var ekki neitt það voru hreyfðar á henni fæturnir sko, þeir fæturnir en hún mátti ekkit æfa þær sko. Hún mátti ekkit æfa þær sko, það var ekkit boðið upp á neina spelkugöngu eða neitt svoleið sko. Og ég var náttúrulega alltaf voðalega ósátt á þetta og já, ég var bara ósátt á þetta. Var þér bara á einhvern tímapunkti sagt svona verður Hrafnhildur og við náum ekki meiri árangur? Það var bara strax sagt því þetta er meðferðarstefna skilur. Það hefur ekki ennþá gengið að finna lækningu um menneskaða og þannig að meðferðarstefnan er bara svona og ég það er ekki langt síðan ég las norræna grein sem að svona er meðferðarstefnan á Norðurlöndum, hún er bara svona. Það er bara brotið er rétt eða fixerað, hryggbrotið því yfirleitt er þetta náttúrulega út af því að hryggbrotið hefur gengið á misvíxl sko og rifið í mænuna. Þannig að brotið er bara rétt og annað og reynt að gera það sem hægt er. Því það var náttúrulega ekki allir eins illa og Hrafnhildur sko. Það brotnaði ekki allir svona illa eins og hún. Nei. Hún náttúrulega mölbrotnaði á mjöðmunum og það fekk mikið höfuhögg og... Ég las grein núna ekki alls fyrir löngu, ég man ekki hvað það var einhvers á netinu ungan dreng sem að lamaðist reyndar vegna sjúkdóms og það svona stakk mig svolítið að foreldrunum var sagt strax upp á grensasteild að hann myndi aldrei geta gert þetta og hitt og myndi sennilega ekki geta unnið og ekki gift sig og eignast börn og svo framvegis. Bara strax. Er þetta ekki svolítið sérkennilegt? Jú, mér finnst það náttúrulega sérstaklega vegna þess að ég las þessa greinumblað líka sko. Og hef fylgst með þessu sérstaklega vegna þess að drengurinn hann fekk sýking í mænuna og það er náttúrulega allt annar handleggur heldur en að sko rífa mænuna. Sko, og mér finnst þetta alveg rétt sem foreldrarnir gerðu. Sko, ég teka fram, ég þekki ekki þetta fólk en mér finnst þetta alveg rétt að sé las í blöðinu hvað þið gerðu að þeir fóru í ýmsa meðferðir og eru núna með hann út á Spáni í endurhæfingu þar sem að hann fær að ganga í róbót og þá langar mér til að sko koma því að við hjá Mænuskaðastofnun sem félagið sem ég er með Háskóli Íslands gerir rannsókn fyrir okkur hvað myndi sem segum mænuskaða gervigreind af því að ég held að gervigreindin eftir að spila stóran þátt í að finna lækningu og þar kom fram að það virtist vera mesti árangur hjá fólki sem lamast með endurhæfingu eða að fara að ganga í róbót. Það er svona bara róbót sem að bara eru fætur og alltaf og hendur og það sem að fólki þarf á að halda og svo er svona rafmagnskassi aftan á sem að gefur rafmagn, ég kann ekki að segja þetta nógu vel sko. Þannig að þá sko og það stjórnar útlimánu þannig að fólki hreyfir eða þetta hreyfir fyrir fólkið, fætur og hendur eða hvað sem er. Þannig að það talið sko að þetta með svona endurteknu áreiti þá sé vera að örfa heilan og mænuna og svona smá saman þá vakna upp taugafrumur og annað sem eru slappar og bæti ástandið. Sko þetta er kannski ekki kraftaverka meðferð en þetta hjálpa fólki. Af því að fólk vil náttúrulega fyrst og fremst láta þjálfa að lama hlutan. En þetta er bara einhvern veginn svona. Kom aldrei neitt slíkt til umræðu þegar hún var í endurhæfingu? Nei, það átti bara strax að þjálfa hann til sjálfsbergar í hjólastól. Það var bara þannig skilur og ég þurfti að berjast fyrir því að fá smiðar á hana spelkur. Ég meina, sko þau okkur eins og svilt ekki að hún fengi að fara spelkur eða eitthvað. En ég fekk eitt sem ég vann með baklunalæknum, skurð. Og þeir reyndust mér nú aldeilis vel og hafa gert allan tíman. Og einn hann Höskuldur Baldursson, hann skrifaði upp á spelkur fyrir hana og hún fekk spelkurnar og svo kom hún upp á Reykjalund og þar kom í ljós að hún gat sett hana fótinn fram fyrir hinn og við fórum í tilraunum meðferð og annað eins og kannski þjóðinu kunnugt en þetta var svona einhvern veginn svo skrítið, ég meina eins og Grensás þá var sagt að hún myndi
hún myndi alltaf aldrei geta gengið og það var sagt að hún myndi ekki geta lært á bíl og það var sagt að hún geti ekki farið í skóla en sko hún lærði á bíl og fór í skóla og lauk stúdentsprófi og var með 9 í starffræði á stúdentsprófi þannig að sko það má ekki taka vonuna fólki það er eina sem fólk á eftir það er bara því ég svo þver og þrjósk að mér datt ekki huga að láta bjóða barninu mínu svona ég var bara alveg brjálið yfir þessu ég var náttúrulega ekki vinsælasta manneskjan á Grensásdeildinni svo getur rétt ímyndar þeir eru ekki vinsælir þar sem að hafa eitthvað álit sko en hún var líka alltaf með alveg sérstakt geð eða sem sagt hún var alltaf svo kát hún hramtir og þá svo mikið baráttu eðli í henni ekki minnist ég þess og ég þekkti ykkur mægur mjög vel og þekki að hún hafi nokkuð tíma kvarta þegar hún var að æfa sig hún einhvern veginn var alltaf samfærið að hún myndi geta gert eitthvað já. Sko hún náttúrulega var bara þannig karakter sko hún var mjög sterkur karakter og hún kvarta aldrei og vorkenndi aldrei sjálfur sér og hún var sko húmoristi og fyndin og svona og lá ekki á skoðunni sínum. Minnistu þess að hún hafi eitthvað tíman bara mist kjarkin og lagst í þunglindi yfir þessu öll saman? Já, sko það var náttúrulega fyrst eftir að slísi og þegar hún áttaði sig á ástandi sína að liði svona 2 ár bæði hjá henni og mér. Þangað til við áttum okkur á því að hvað svo alvarlegt þetta var, skilur við. Maður bara vaknaði á morgnana og maður bara vonaði að þetta hefði verið vondur draumur, sko. Þannig að ég held að taki bara fólk sem lendir í svona miklu áfalli bara 2 ár í sorgarferli, sko. Og já, þá var hún sko þung og vildi ekki lifa svona aðstæður og maður bara með að hjálpa sér yfir móðuna miklu og eitthvað svona. Þá sagði ég alltaf við hana, sko, ég tók þetta svo opaslega inn á mig, sko. Ég gæti ekki hort upp á barnið mitt þjátt svona. Og þannig að ég sagði við hana, ég skal leita að lækningu fyrir eða lækningu að enda mörkum veraldar. Og ég stóð við það að ég reyndi allt hvað ég gat og ég er ennþá að reyna sko. Þó hún sé látin sko. Og þetta mikil og löng saga sem að, eins og þú segir almenningur hefur nú fylgst með í gegnum tíðina en þetta var allt saman eitthvað sem þú gerðir á þín eigin kostnað fórst með henni tilrauna meðferðir erlendis og fékkst kínverskan lækni til að koma hérna heim og skoða hana. Já, við gerðum þetta allt á eigin kostnað sko, svo það sem þú sagt sko, þá þurfti ég að berjast mikið fyrir hennar skaðabótum. Hún átti náttúrulega fullan rétt á skaðabótum. En að sjálfsögum hún náttúrulega reynt að bjóðinni slíti og hægt var. Henni var bóðin að 5 milljónir króna fyrir ævitekjutap. Og mér var bóðin 1 milljón fyrir miska. Og ég náttúrulega stórmóðgaðist fyrir hönd basis minns. Að það skildi einhver á sitt eftir hug, hún ekki haft meiri tekjur, hefði ekkert komið fyrir hana. Já, má veltaði fyrir sig hvort hún hefði ekki orðið verkfræðingur eða læknir eða eitthvað í fyllingu tímas, en bæturna voru reiknaðar út frá einhverju verkamannaunum. Já, það var gert. Samt var hún búin að vera í eina önn í menntaskólanum í Hamrahlíð þegar hún slasaðist. Og það hafðist af að hann, lögfræðingur sem við réðum, sem hét Helgi Birgisson, við höfum búin að gleyma hvað svona var, að hann hafði það af að hún var metin eftir háskólamentum ríkisstarfsmanni og það þurfti að hafa mikið fyrir þessu, þannig að hún fekk skaðabætur sem voru settar í banka og við notum hluta af þeim svona, og líka af okkar peningum foreldrana, eða mér og mannsins og pappinar, við hjálpumst að og við fórum með hana til Kína í Shanghai af því að ég hafði frétt það eða heyrt það, þetta var nú ekki svona eins og í dag að leita sko. Maður var að skrifa bréf og svona, ég hafði heyrt það að það væri kínverskur læknir sem ætlaði að fara til Las Vegas sem að væri að gera tilrauna meðferðir á mænuskoðum og hann væri að halda fyrirlestur í Las Vegas einhverja tiltekna daga svo ég dreif mig til Las Vegas og vinkonum mín sem átti heim í Colorado, við hittust þar og hún kom með mér. Þar hitti ég hana Kínverja og hann sagði sko, já, þið getur komið til Shanghai eða vilja og ég get skoða hana og allt þetta en ég lofa okkur ekki neinu þegar komið 6 ár síðan hún slasaðist.
Og svo náttúrulega byrjaði það þegar ég kom heim, að ég fór að vinna í því að fá þennan mann heim og ég samdi við þá Berknaðarlækna vini mína, Aldur Jónsson, sem var þá yfirlæknir á Berknaðardeildinni, að hann fengi að óperera hana þar, gera tilnæmi eitthvað þar, ef að á þyrst að halda. Já. En allavega þá dreifum við okkur fyrst með hana til Kína í skoðun. Og ég var inn á skurðstofu og horfði þegar hann var að skera fólk upp í svona aðgerðir og sá það þessi maður var færskurðlæknir og vissi alveg hvað hann var að gera, þannig að ég stakk upp á því að hann kemur frekar til Íslands og skera hann upp þar. Og þess vegna samdi ég við Halldór og þetta var bara, því var tekið vel. En það gekk, sko, það var þrautið þyngra hann á kynverunum heim því að hann var herlæknir og kynverski herinn hafi meina honum útgöngu úr landinu. Já, já. Og þá var það þá sem ég talaði við Jón Baldvin Hannesbalsson sem var utanríkisráðherra og sagði farið mín ekki sléttar hvort það væri möguleiki á utanríkisráðuneytið myndi geta hjálpa okkur heim með mannin, hjálpa okkur heim með mannin. Nema þá að svo kemur það því að frú Vigdís Finnbogadóttir, hún að fara í opinbera heimsókn til Kína og að eiga fund með Jiang Zemin, forseta Kína, þáverandi. Og það bara ákveðið þarna að Vigdís muni tala við forseta Kína og óska eftir því að hann hleypi þessum lækni úr landi til að skera að gera tilraunir með fyrir að lamaður íslensku stúlku. Og svo fer frú Vigdís á fundin og ber þetta upp og með henn á fundinu var Hjálmar Hannesson sem var sendiherra í Kína og Vigdís ber þetta upp og forseti Kína segir já, alveg sjálfsagt og lítur til begge handa aðstöðum sín og segir því sjá til þess að þetta gangi. Já, svo heldum við nú að þetta myndi ganga alveg sleitulaust en það var nú ekki þannig því að Hjálmar hann var að vinna svolítið meiri í þessu sko og endaði með því þegar hann loksins skekk að þá fór hann með kínverjan Jiang út á flugvöll og horfði á hann eftir honum í flugvöllina en við honum var annar læknir sem var svona til að sjá til þess að hann kemi heim og svona og bara eða honum til hals og traust, maður veit það náttúrulega ekki en þeir komu og hann kom til þess að sinni kínverski læknir og hann gerði 2 tilraunir með fyrir áni og eftir það fór hún mjög harða sjúkraþjálfun. Nei, eftir það fór hún að þjálfa sig på Grensás og hún Vilborg sem var hennar sjúkraþjálfari meðan hún var að Grensás og var besti sjúkraþjálfari og allt það og hún var að hjálpa henni að þjálfa en það var svo mikil þjálfa sig en það var svo mikil andstaða við þetta það var svo mikil neikvæðni gagnvart þessari meðferð því ég fór aðra leið heldur en þau á Grensás Stoppaði nú aðeins við, neikvæðinni hvar? Á Grensás. Það var svo mikið neikvæðni að því að ég fór með hana þessa tilraunameðferð að ég fór ekki eftir allir sem þau sögðu sko. Það er sérkennilegt. Já, þetta er svolítið skrítið og ég hef heyrt þetta frá fleirum sem hafa farið í svona tilraunameðferðir einhverjar og það hefur verið mjög mikið neikvæði þeirra garð og sem sé þau þannig að hún Vilborg, hún þjálfa hana og gerði það sem hún gat en hún var alltaf undir einhverju álagi og svo endaði með því hún fór inn í völdklass og þeir í völdklass hjálpuði henni upp á spelkur og Reykjalundu fyrst og svo völdklass. En kom ykkur sýnilegur árangur út úr þessum? Hún gæti gengið á spelkur fyrir neðan ég á göngubretti í bara 10-20 mínútur í einu sko. Þannig að þetta bara árangur? Þetta bara árangur, sko við höfðum þetta þannig að fyrst var hún í spelkum upp í Nára og upp á Mjöðmum og svo tókum við mjög spelkurnar og þá misti hún alltaf rassinn og svo var við hann okkur í sjónvarpinu og þá kom einhver vélstjóri, hringdi einhver vélstjóri í mig og sagðist að hafa smíðað svona stykki á göngugrind fyrir tengdamömmu sína sem alltaf mista rassinn og hann gaf okkur, það var allt svona sko, Íslendingar eru svo hjálpsamt fólk og gott og hann gaf okkur þetta og smá saman þá gat hún fara að halda rassinum svo tókum við fyrir neðan hér og smá saman sem sé var hún bara í spelku fyrir neðan hér. Auður, þetta hefur verið, eins og maður segir á vandi íslensku, full-time job hjá þér að vasast í kringum þetta allt saman. Algjörlega, og ég var í vinnu og vöktum og allt hvað eina skilur.
En hvernig ákveðin hátt hafði þetta áhrif á alla fjölskylduna? Þú átt fleiri börn og þið þurftu að skipta hús, byggja hús sem var sérstaklega hannað fyrir fatlaða eða miklu leyti. Það hlýtur að hafa haft alveg gríðarlega áhrif á hinn börnin. Já, sko, við gerðum nú allt þess að reyna að flytja ekki að Seltjarnarnesi þegar við vorum 1 og 7 ára dóttur. Og sem að var svona í skólanu hérna og varnamessum og eitthvað svona, sko. Já. Og fólk sem að við þekktum á nesinu sem að reyndist okkur vel og svona, svo var Óla mín, eldri dóttir mín, Ólöf, hún var 19 ára og hún tók bara að sér að hugsa litlu sinna Guðrúnu Dóru, sko. Nú hafa margir reynslu af því að þegar svona tilfelli kom upp í fjölskyldum, einstaklingur er mikið veikur eða fatlaður, þá vilja stundum yngri börnin gleymast. Já, hún gleymdist, hún litla stúlkan og eina stelpunna minna gleymdist, þetta var bara svo mikið barátta, sko. En það bara mikið varið í það, skil. Ég er bara heppin að ég á bara dætur sem er mikið varið í og mann sem er mikið varið í og við bara stóðum saman, við erum bara að gangi gegnum þetta. Og pappennar reyndist henni nú betur en enginn. Já, hann gerði það. Minnist þess að hann satt með henni út á BSI, þar sem þau lærið alltaf saman í stúdinsprófinu, stúdentnáminu og hann satt með henni bara eins og klettur í gegnum allt námið. Það er bara algjörlega rétt. Hún fór í gegnum stúdinspróf vegna þess að pappennar satt með henni. Þess ég sagði áðan, þá var hann búin með einu önn í Hamrahliðinni og svo kom hún aftur. Náttúrulega það, mér langar að taka fram, sko, að það var svo gott að koma í Hamrahliðina vegna þess að það var út af vinnu foreldra sem hefðu átt fötlubörn og þau hefðu barist fyrir þessu aðgengi og öllu sensi í Hamrahliðinu. Hún Ágústa Gunnarsdóttir námsáragjafi sem þá var, hún var náttúrulega alveg stórkostleg. Og þetta fólk sem hefði átt fötlubörn, að það hefði barist fyrir þessum aðgangi þarna. Ég man að það er lyfta þarna á stiganum sem að rúlar hjólastólum upp og niður og fleira. Já, þetta var bara fínt, þetta er náttúrulega mjög langt síðan. Og pappina tók það að sér að hjálpinni að heyra fyrir hana og satt með henni í tímum. Og hann satt með henni í tímum líka? Já, hann er tvöfaldur stúdents, bæði frá Hamrahliðin og MR. Við grínum stundum það. Já. Hann var ótrúlega duglegur. Já, hann gerði þetta og hann sagði við mig einu sinni, ég hef aldrei gert neitt merkilegra ævina. Samt var hann að Hæstaréttar lögmaður, skilur. Hann sagði, ég hef aldrei gert neitt merkilegra ævina. En hvernig gekk henni? Ég meina, það var alltaf svona mikill metnaður í henni, Bító. Ég kalla hann nú Bító. Já, akkurat, hún kallið Bító. Já. Og svo ákveðin í því að klára það sem hún tók sig í hendur. Já, hún bara gerði alltaf allt sem hún átt að gera. Og hún bara var alltaf til þannig. Hún gerði bara alltaf allt sem hún átt að gera. Ég minnist þess bara með hlýju að stundum þegar maður kom að heimsækja hana þá hún var alltaf glöð, hún var alltaf kátt og maður glemdi í stundum hún væri fötluð. Því að ég spurði, já, Bító mín, hvernig hefur það nú í dag og hvernig gengur? Það gengur allt vel hjá mér, en hvað segir þú, Ransi mín? Og svo fór hún að spyrja út í mig og mína hægi. Ótrúlega velgerð stúlka. Já, hún náttúrulega, hún var það og hún talaði til dæmis aldrei við mig öðruvísi heldur já, þakkaði fyrir mamma mín, eitthvað svona skil, hún var alltaf, sko, fólk var stundum eitthvað hissa hvernig ég heldi út að hjálpin alltaf í 35 ár skilur því að hún var náttúrulega alltaf að lifa með hjálp, sko en Hefðirðu getað ímyndað þér það þegar þú sast hjá henni upp á gjörgæslu að hún ætti eftir að klára stúdentspróf, hún ætti eftir að læra á bíl og aka og hún ætti eftir að fara út á vinnumarkaðinn? Já, ég veit ekki, ég kannski hugsa ekki svo langt á þeim tíma en sko það bara komst aldrei neitt að annað hjá mér heldur það að hún skildi komast eins langt og hún gæti. Og það veltir í svolítið fyrir sér sko að því þú varst að tala tregðuna á Grensásdeild og þessa uppgjöf sem þú upplifðir þar og þessa áherslu bara á að láta fatlað fólk bara bjarga sér eins og það var í staðin fyrir að reyna að leita lækninga. Maður velti fyrir sér sko hvort að er þetta svona allan heim?
Sko, þetta er lækningasefna sem á Vesturlöndu. Það í raun og veru ekkert að sakast út af fólk og greins á þannig, þetta bara lækningasefna. Nei, þetta svona víðar, já, segiru. En svo náttúrulega, sko, þú getur ímyndað þegar við fórum sko 4 sinnum til Moskvu í rafmagnsmeðferðir. Já. Og sko, það var rafmagnur bara sett utan á, bara sett elektróður utan á skilur, nú er þetta miklu nákvæmara. Þetta var bara svona að byrja þá. Og við fórum 2 sinnum til Frakklands í leysimeðferðir og það gat hún var sett upp á hjól og hún gat hjólað. Hvað voru þetta eiginlega margar utanlandsferðir? Já, svo fórum við 2 sinnum til hérna Bretlands í svona mjög harða endurhæfingu sem að fólk að tala núna eins og foreldrarna hans Magnúsar Mána að tala Já. Það svona mjög hörð endurhæfing. Magnús Máni er drengurinn sem fjallar í greininni. Já, akkurat, sem verið að hlaupa fyrir núna og safna til þess að borga, að því foreldrarnir þurfa að borga allt sjálf. Já, við fórum að hitta ísraelskan lækni í Kaupmannahöfn einu sinni, það var ekki úr því. En já, við fórum í eina 7 læknisferðir og við borgum þetta allt sjálf og eins og ég var nú komin inn á áðana og við vorum að tala sem með skaðabætundar en það var borga að hluta til með þeim. En grípa inn í núna og spyrja, hvernig fór þetta með skaðabætunar? Fekstu viðurkenndar einhverju hærri uppærð? Já, sko, málið það að ég enda alltaf með því ég fór í mál. Já. Og hann Helgi, sem sagði Birgisson, sko, hann reyndi svo afskaplega vel og við unnum málið í héraði. Og síðan kom nú, þá fekk hún 21 miljón, sem var mjög mikið á þessum tíma, sko. Eða var með eitthvað svoleiðis, ég man ekki hvort það var 19 eða 21 með vöxtum eða eitthvað, ég man ekki hvernig það var nákvæmlega. Nema hvað að hérna, síðan á að stilla þessu upp í Hæstarétti, því að tryggingafélagið áfrýja til Hæstaréttar. Og það búið að stilla því upp þar. Og þá hringið það í lögfræðinginn og vill fá samninga. Já. Og þá var sagt mig, eða okkur, ef þeir eru tilbúin að skera niður 7 miljónum með hennar skapbótum, að þá erum við tilbúin að áfrýja ekki til Hæstaréttar. Og ég náttúrulega gæti alls ekki sagt mig það, voru stór upp á mig alltaf. Og ég segi bara nei, það kemur ekki til greina. Ég fór með máli fyrir dómstóla að því ég vildi ekki ákveða sjálf að barnið mitt fengi 5 milljónir í skaðabætur. Ég vildi bara að dómstól ákveði hvað hann ætti að fá og þá myndi ég bara setja mig við það. Heyrðu, og það kvarlaði ekki að maður að gera þetta, en þeir tóku málið úr Hæstarétti. Þeir vildi ekki fara með það. Þannig hún fekk og urðu að þínum kröfum. Já. Því þá hefði þetta orðið svo mikið fórnæmismál, sko. Fleiri hefði getað fengið svona meiri, sko. Já. En Auður, nú hefur þú barist alveg eins og ljón fyrir því að finna lækningu mænuskaða og barist fyrir dóttur þína alveg endalaust og þú hefur í rauninni haft samband við hvern einasta liggur við stjórnmálamann og forseta sem hafa verið hér við völd á Íslandi síðan þetta gerðist og ég gleymi ekki þegar ég var einu sinni á ráðstefnu út í London og þetta var held ég eitthvað akstursíþrótta ráðstefna, ég man nú ekki hvað hún var einu sinni en þá fer ég á klósettið og þar er kona sem er að púðra á sig nefið og ég sé að þetta er Gro Harlem Brundtland og hún segir við mig, já sæl, þú ert frá Íslandi og ég segi já, ég kannast nú svolítið við Ísland og þekki 2 konur þar og það eru þær Vigdís Finnbogadóttir og Auður Guðjónsdóttir. Já, saman raflega. Já, mér fannst þetta alveg stórkostlegt, sko. Því að þetta var náttúrulega, sko, ef ég þekki þið rétt, þá ertu búin að sitja við tölvuna og skrifa bréf út allan heim. Og ég þóri ekki einu svona hugsa það hvað þetta eru mörg bréf sem þú ert búin að skrifa og kannski stærsta málið þegar þú fékkst þetta viðurkennt sem eitt af markmiðum heilbrigðisstofnunar eða Sameinuðu þjóðanna, eða ekki? Að berjast fyrir lækningu menneska? Já, sko, við höfðum það í gegn við hjá Mennskastofnun og sem sé utanríkisráðuneytið sendir á því genn fóð þetta. Við höfðum það í gegn að koma því á það átt að, sko, fyrir ekki, sko, árið 2014 þá var ég að reyna mikið að fá taugakerfi sem þróunarmarkmið, af því það vill engi taka mænuskap bara. Já. Af því það of lítið finnst þeim og þá vera mismuna.
Þannig að ég var að reyna að fá hérna taugakerfið samþykkt sem þróunarmarkmið hjá Sameinuðu þjóðanna. Og þá voru 25.000 Íslendingar sem skrifuðu undir. Já, og undirskrift á söfnu. Já, sem startum með taugakerfið og við sendum þetta allt til til Sameinuðu þjóðanna. Og við fengum þetta nú ekki, en hérna föstu fulltrúarnir í New York, Íslands, þeir unnu náttúrulega mjög vel og komu orðunum hérna neurological disorders eða meini taugakerfinu inn í eitthvað hjá Sameinuðu þjóðanna sem átti að taka á næstu 15 árin. Og svo bara fylgdu við þessu eftir og alltaf fylgst með og María Mjöll Jónsdóttir, hún var þá sem núna sendiherra í París, nýkomið þangað, eiginlega fín kona og góð. Að hún var þá fasta fulltrú út í New York og fylgdi þessu svona vel eftir. Svo fylgdi hún þessu bara alltaf eftir með mér. Og hérna, og svo kom tækifærið þegar þetta var komið til 7 árum seinna var sett átak að stað og það átti bara að vera flóðaveiki. Það átti að taka, það átti bara flóðaveiki. En þá var bara ákveðið að vaða í það að reyna að koma öll taugakerfinu inn og það var gert. Og Amerikanar studdu þetta. Ameríska sendiráðið í Genf, þeir studdu þetta sem að skipti miklu máli því að skipti alltaf miklu máli ef Ameríkanar styðja. En ég ætla nú að spyrja svolítið svona kveikindislegar spurningar. Hvernig tóku allt þetta fínu fólk út allan heim því þegar venjuleg móðir og hjúkrunarfræðingur upp á Íslandi var að biðja það þetta og hitt? Því var náttúrulega tekið vel sko. Ég meina ég skrifaði náttúrulega, var alltaf að skrifa bréf. Ég skrifaði Ban Ki-moon 2 bréf og Amina Mohammed sem hún staðgengill hans Antonio Guterres eða vara aðalritari Sameinuðu þjóðanna, hún svaraði í bæði skiptin og hvatti mig áfram. Svo komum hún hingað fyrir 1,5 ári og ég hitt hann og mér fannst það voða skemmtilegt. Svo hitti ég líka Ban Ki-moon og við Hrafnhildur. Þegar hann kom hingað að halda fyrirlestur þá hittum við hann. Það var á vegum Lilju Alfreðsdóttur sem var þá utanríkisráðherra og hefur alltaf lagt okkur lið. Hafði lagt okkur alltaf lið á meðan hún gat. Og hérna þá hittum við Ban Ki-moon og við tölum að vísa ekkert við hann, hann bara tók í hendunar á okkur og vissi alveg hverja við voru. Því Lilja var búin að tala við hann í hálftíma þetta menneskaverkefni. Já, þannig að það eru nokkuð margir sem þú hefur skrifað. Hef ég farið í bandaríska þinghúsi og tala bandaríska þingmenn því að með hópi sem kalla sig Warrior Moms og það eru konur frá Bandaríkjunum og Ástralíu og við fórum að hitta þær og fórum í kröfugöngu í Washington. Já, þú sagðir einhvern tíma við mig þegar ég var að spyrja, akkur svona lítil áhersla á mænuskaða í veröldinni? Því að nú eru alveg fjöldin allar fólki sem að skaddast á mænu. Ég tala nú ekki allir hermennir sem að taka þátt í stríði. Margir sem koma lamaðir heim úr því. Eru þetta ekki nógu margir til að það þyki svona spennandi að leggja peninga og orku í að rannsaka þetta? Sko það alltaf verið að rannsaka þetta. Þetta bara taugakerfi, það alltaf verið að rannsaka út allan heim. Taugakerfi náttúrulega bara opbóðslega erfitt og illskiljanlegt. Og ég man bara eftir því ég hitti Kára, Stefán sagði hann og sagði Kára, akkur ferði ekki mænuskaðan með þetta? Hann sagði mænan alveg sillilega erfitt. Já. Og hérna, en sko, við erum búin að koma þessu þannig að við erum búin að koma orðunum lækning og mænuskaði og bla bla inn í þessa samþykkt. Ekki bara endurhæfing, inn í þessa samþykkt Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar. Og það sko, þetta ekki nóg að hafa bara orð á blaði, þannig að við erum að reyna að vinna í þessu að stjórnvöld og mannskapsstofnun að gera þetta veruleika og Katrín Jakobsdóttir að hjálpa okkur í því og við erum búin að sækja að vera svona NGO, það eitthvað svona, þú veist svona eitthvað félag sem tengist Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni í þeirri vona að við getum fengið að kynna þetta verkefni á fundi hjá Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni og Katrín Jakobsdóttir að hjálpa okkur við að gera þetta. Þannig að þetta allt í fullum gangi en þá jafnvel þó að býta og sitt áinn. Þú ert ekkert að leggja árar í bát. Nei sko, það verður að klára þetta. Það búið að hafa svo mikið fyrir því að koma sem orðum og blað og það verður bara að gera þetta sko aktíft og ég man eftir því Auður og þú náttúrulega örugglega líka þegar að Kristoffer
Kristoffer Reeve, hérna fræguleikari, lamaðist, þá var alheims athyglin á honum. Akkurat. Og það var mikið rætt þessa hluti. Og einnig líka þegar hann Schumacher lamaðist, það tilfelli að það þurfi eitthvað svona til að vekja athygli á sig? Já, það þarf. Svo dó Kristoffer Reeve og þá var ekki talað meira þetta. En svo hefur líka alltaf bent á að það þurfa að samina þessa þekkingu. Það sé ekki nóg að vísindamenn séu hver í sínu landinu að grúska og rannsaka og með mikla þekkingu. Þetta þarf að koma saman í einn allsherjar gagnabanka. Já, það er það sem mér finnst og það er það sem við verðum að vinna að og það sem við erum að hugsa í sambandi við að HÚ gerir. Við erum alltaf búin að biðja það hjá HÚ. Það er að safna ég er búin að fá ábyggilega sent í 20 ár frá Google Alert á hverjum einasta degi tilkynningar það hvað er verið að gera á þessu rannsóknarsviði í taugakerfinu og mænuskaða og allt þetta og það er bara til fullt af þekkingu alveg vissin og ég hugsa með mér hvert fyrir öll þessi þekking því mér skipst bara til þess að sem er taugakerfið það hefur ekki orðið einhverjir í stjúrdómum einhverjir stórkostlegur árangur mér skipst það sé helst í MS sem hefur orðið einhver árangur sem er eftir tekið eitthvað svona eftir þetta verð. Eru fleiri sjúklingar á alheimsvísu með MS heldur en þeir sem hafa lamast? Já, það held ég. Annars er ég ekkert inn í því En það þarf að safna allar þessari þekkingu. Það þarf að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin þarf að setja á laggirnar nefnd sem skoðar hvernig má ná í alla þessa þekkingu sem til staðar í taugakerfinu og skoða alla þessa og finna út þessa vannýttu þekkingu og skoða hvernig má nýta hana. Af því ef það verður gert, ég er alveg vissum að til svo mikið af vannýttri þekkingu í taugakerfinu að það myndi bara gerast kraftaverk ef þetta yrði gert. Já. En það verður einhver alþjóðstofnun að gera þetta svo að þetta sé marktakt. Aftur að Hrafnhildi, henni fór dálítið aftur síðustu árin ekki satt. Jú. Og hvað voru það þá aðalega bara lungun og hjartað eða hvað var það? Já, það var bara svona, þegar fólk er búið að slasa svona illa, þá bara kemur að því einn daginn að líffærin gefa sig, Já. Búið að vera mikið að taka lyf, alla ævina skilur og lyf hafa áhrif á allt saman, Það er ekki bara áhrif á það sem þau hafa áhrif á, heldur allt annað, Eða oft er það þannig. Og þannig að það enda með því að hún var lungnaveik Og gerður þér þá grein fyrir að hverju stemdi? Já, maður vissi náttúrulega að þetta myndi gerast smá saman, Svo fekk hún súrefni og svona, en hún var svo dugleg, hún vildi ekki vera með súrefni, hún var það með súrefni og hún fór í vinnun og allt með súrefnið, tækið alltaf framan á sér í hjólastónu, hélt á tækinu hérna. Fór á sínu bíl? Já, fór á sínu bíl alveg þangað til bara eitt ára, eitthvað áður hún dó þá fór ég bara að keyra hann alltaf í vinnuna og svona því að hún var erfitt fyrir hann að fara inn og út af bílinu sínum. Það var bara of erfitt. En auðvitað núna þegar að Hrafnhildur er farin, hefur ekkert minkað baráttu andinn í þér? Nei, hann er öðruvísi, Ég meina, ég náttúrulega leiti mjög miklu tíma í að hugsa hana, hjálpa henni að lifa, Og Þú ert ágæðin að halda áfram, að hamast í þessu? Já, ég vil bara reyna að klára þetta, koma þessi þann farveg sem að ég stemdi að. Ég sagði henni það í byrjunni, ég skildi leita lækningu víða veröld og ég er bara ennþá að gera það og ég er bara að reyna að vinna þannig í því, skilur að það færist alltaf skrefinu nær. Mér finnst eitthvað svo mikið metnaðarleysa á sviði, skilur að taka utan það er eins og þetta sé alltaf aukaðri, það tekja öllu öðru, skilur. Mér finnst þetta alltaf að vera aukaðri og ég leta að fara Ég minnist þess þegar HIV komu, að þá voru þeir ekki mjög lengi að finna upp lyf sem að hjálpuðu því fólki og eins þegar COVID var að þá var nú fljótt farið að finna bóluefni gegn því en það er eins og þetta, eins og þú segir réttilega þetta einhvern veginn þykir bara ekki nógu spennandi til þess að hvað eru margir á heimsvísu sem eru lamar, veistu það? Ég veit ekki hvað eru margir á heimsvísu en ég veit að það eru
4 milljarðar manna sem að þjást af í taugakerfinu út af einhverju taugaskaða, sko. Já. Ég veit að það er þannig, sko. Já. Nei, sko, þetta er nefnilega alveg réttið, sko. Ef það er áhugi fyrir hendi, sko, og ef það er hægt að græða nóg á því, að þá er rokið til. Sko, það var náttúrulega að gera eitthvað út af þessum faröldurum, sko. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin fyrst og fremst stofnun Þetta er kannski ekki alveg sambarilegt, en þetta er svona spurningum bara áhuga og áherslu. Já, sko, Alþjóða heilbrigðismálastofnunin fyrst og fremst stofnu til þess að koma í veg fyrir heimsfaraldara, að það gangi faraldarar yfir heiminn, sko. Já. En sko, ef það er áhugi fyrir hendi, þá er hægt að gera þetta. Það sýndi sig hvað tók stutt á stund að finna lyf fyrir, þú veist, COVID og HIV. Þannig að það er alveg hægt að gera þetta líka. Það er bara einhvern veginn, fólk heldur alltaf, sko, já, læknavísindin það er bara læknavísindin sem finna lækningu í sjúkdómum. Já. En sko, það átt að sig því við gerum þetta öll saman. Sko, það er allir, sko, almenningur hjálpar læknavísindunum, safna peningum, býður sér fram í tilraunameðferðir og hitt og annað skil og bakkar undir kaupi tæki og annað með peningum sem eru safna og annað og fólk er tilbúið að hjálpa læknavísindunum. Þannig að það eru allir sem gera þetta saman. Það er ekki bara, þetta eru þeir vísindamennirnir náttúrulega ganga í broddi fylkingar, en svo eru allir halaróna eftir sem hjálpar þeim. Auður, hvernig líður þér í dag? Nú dó Bító hvað í voru, það ekki satt? Dó í 16. janúar. 16. janúar, já. Hvernig náttúrulega stór hluti af þínu daglega lífi er orðin allt öðruvísi heldur en hann var. Já, það er alveg rétt. Það lítur að vera svolítið tómarum sem skapast. Já, það er það, svona, volum mikið viðbrigði, sko. En maður lítur að komast yfir það eins og allt annað. Já, og það lítur náttúrulega líka að vera svolítið hugun að geta barist í þessum málaflokki áfram, eða réttar sagt. Mér finnst nú, ég verð að segja það, mér finnst nú þessi áratuga barátta ekki hafa skilað eins miklu og hún hefði átt að skila. Ertu aldrei að gefast upp? Mann og saðir einu sinni við mig, ég stíg 1 skref, 2 skref fram og ég fer alltaf 1 afturábak. Já, sko, nú skal ég segja það reitt. Sko, ein aðal ástæðan fyrir því hvað hefur verið svona gengið erfiðlega hjá mér, sko, það er náttúrulega alltaf að koma nýja ríkisstjórnir og það er alltaf að byrja upp á nýtt af því að Alþjóða heilbrigðismálastofnunin vinnur ekki með almenningi, hún vinnur bara með stjórnvöld í löndum. Þannig að þú þarft að fara í gegnum stjórnmálin. Já, ég þarf að gera það. Sko, í byrjun þegar ég ætlaði að stofna gagnabankum með henni skaða, þá, veistu það, ég verð bara að segja alveg eins og að ég hef bara aldrei á ævinni staðið hanspannis öðrum eins geysilegum ómerkileitum eins og þeirra út af þessu verkefni mínu. Því það var allstað að tala niður í byrjun eins og hægt var að tala það niður og það allir bara leyfa mér að segja að það voru yfirmenn grensásteildarina sem gerðu það og mér var bara sagt það að manneski sem vann á grensásteildinni, það verið bara hryllilegt að horfa eða hlusta á það hvernig þetta fólk talaði bæði mig, yfirmenn, sko þáverandi yfirmenn og þetta verkefni og maður skildi halda sko að þetta fólk að standa með og það er náttúrulega talaði mjög illa þetta verkefni í heilbrigðisráðuneytinu sem hefur gert það verkum að heilbrigðisráðuneytið hefur alltaf svona hálfhaldið af sér höndunum. Það eru utanríkisþjónustan sem hefur hjálpað mér og já, það eru utanríkisþjónustan. En hefur þetta ekkit dregið úr þér kjarkin að mæta svona veggjum hér og þar? Sko, jú, það hefur náttúrulega gert það en sko bara þetta, hvernig alltaf var hægt að koma fram við mann, hvernig alltaf var hægt að líta niður á mann, hvernig alltaf var hægt að einhvern veginn, já, kemur hún eina ferðin enn og eitthvað svona skiluru. Auðvitað, ef ég var að gera þetta fyrir mig, ég meni, ég fæ ekkert fyrir þetta, þetta er búið að kosta mig fullt af peningum, skilur. Og hérna, ég skil bara ekki, út af hverju er ekki hægt að allir allt þetta opinbera bara hoppi á lestina með mér. Ég skil það bara ekki. En það er, ég veit ekki, það er kannski ekki sama hvort það er Jón eða Sigurjón sem er að berjast. Nei, kannski ekki, en sko svo kemur nýtt fólk í heilbrigðisráðuneytið og það er eins og þetta mál erfist bara, það á ekki að gera neitt stort í þessu máli. Eins og við getum gert rosalega stóra hluti fyrir mannkynið með því að gangast í þetta. Það skilur utanríkisráðuneytið vegna þess að þetta fólk er náttúrulega alltaf heimsborgarar.
það skilur utan, en það á bara í raun og vera ekki að vera með máli, sko. Ég hefði helst vilja að forsætisráðuneyti tæki þetta máli upp á sína arma og sendi nú bréf til óskættu fundi með forsætisráðherra og skrifa hvað ég ætla að tala um. Þú búin að fá svar? Já, ég er búin að fá svar og mér var bara spennt á að fara með þetta heilbrigðisráðuneyti. En það mun ekki ganga í gegnum það. Ekki þetta sem ég vil láta ganga. Nei. Sko, ekki það er gott fólk annað. Þetta er bara einhver stefna það að skipta sér ekki að þessu máli meira en nauðsynlega þarf. En hvað er framundan, Auður? Ætlar að sitja, standa á gatnamótunum í Reykjavíkurmaraþoninu og hvetja fólk? Ertu að safna fyrir Menneskastofnun í Reykjavíkurmaraþoninu núna? Nei. Ég er ekki að safna fyrir Menneskastofnun og ég held ég standi ekki og sko við Hrafnhildur, sko við áttum heim á Lindabrautinni. Þegar hún slasaðist og þegar Reykjavíkurmaraþon var að byrja á svona, þannig að við fylgdust alltaf með Reykjavíkurmaraþoni. Svo fluttu út á Nesbala og byggðum þar hús eftir slysið. Og við fórum alltaf við Hrafnhildur, alltaf að hvetja, alltaf. Ég sá það nú, ég hljóp nokkru sinnum. Já, akkurat, við fórum alltaf. Og þetta er svo tengt henni, finnst mér, Reykjavíkurmaraþon. Að ég held að ég fari ekki að horfa núna. Nei. Ég held ég geri það ekki, sko. En hvað er framöndan? Þú ert sem sagt enn að? Ég er bara enn að og svo ég og maðurinn minn, við erum nú bara að fara í svona einhver smá ferðalög og bíltúra sem hefur nú ekki alltaf verið auðvelt að gera. Það hefur ekki alltaf verið hægt, nei. Þannig að við erum bara svona, maður þarf bara að jafna sig aðeins og það þarf að, sko það er erfitt að koma sér út úr eldhúsinu. Ég er búin að vera í eldhúsinu sko í 35 ár, sko. Þannig að ég bara er í eldhúsinu og er svona hætti með svona aðeins útvöru, sko. Svo kemur bara að því. En baráttu andin er enn til staðar? Já, ég verð bara að klára þetta mál. Ég kom hingað til jarðarna til þess að gera þetta, hún líka, og ég myndi bara bregðast henni ef að ég klára þetta ekki. Hún er að vinna þetta mál með mér hinum megin frá. Ég er alveg viss það. Já, ég er alveg viss það líka. Já. Auður Guðjónsdóttir, ég þakka þér innilega fyrir komuna og gangið vel í þinni miklu baráttu. Þættinum er lokið og við hittumst aftur að vikuliðinni með annan viðmælanda og annað málefni. Verið sæl. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.